Murobelio kubwatia tugwenera tikurigirirwa n'abana insi y'emyaka 13 igo nuganitye bosemya bwa Bible. Mwanjo muligereri karibu na ndesense meiga ya kabiri ase tokurigereria igoro gose inse yo muroberia bokomenya okuya kebo chenu na Dr. Kena Mose onzari okurwe sinyagitari ya World Fit Health Center na nigo tokoyigereria ke kurolit kochi ase linde tonya ko tokurigereria igoro ya makongo aliye omwancho muligereria umubiro ogwetera no maito muntu uranyorenga na bwato muchando yuo omuirio ya onde bwansi no matenga munyagitari Dr. Kena Mose onzari gagochata utabenganya sa tatongeto montaru ale tokurwara ase jogo tamanya na igo na intukuruge muna gatamendero gotaka orwale sengi jogo tamanya to gotaka omanye eline na liota arwale. Karibu daktari. Asante sana Mr. Toto. Eritrea na Daktari Moses Kena Nsarigo kurwa sinyagitari ya World Fit Health Centers etubwate kliniki gabo songo aliyese nyumba ya Uhuru Plaza egoroba ya gatatu erumu 307A. So karibu sana. Wiki yetu njoto kwa ngata mange sana kolendera ya rondu kwera na kuchiali nataka to ande street ni ngwana ya leno ama ase muchando lya wanta gwata kona iga na mangana muchando kurunge ekide ni gosenyigo enyige yega twigure ngumuntu kwanda ale otenga enyigo yawe yasarekire itanza chindo urusi wenyigeye tachindo gosenga kikoso urusi gotigara na tachindo urusi muntu urusi we moyo ndo bekeru wala ro tukantu kwande gore enyigo igoro ya umuchando iga bwenyigo ana bira toke kale mechande mega kare enyiga na ya mora kina bina nyogo twale mechande mengi enyigo mechando kyo cyatwa so mechando kyo cyatwa enyigo nabego twale mechande mengi na gwatebe amarwega la nyole enyigo ntoko baratukule it can be even more than 100 different diseases lakini amarwega yonsi ayakonyora ase enyigo egintu muno naguchia changia no gusarika kwenyigo ekarongo kwana iga tigankwane ngotebanga yenere genta abantu wente kuligelisana enyigo gusarika ne shida nkongu sana because you need to ask yourself nkaichibasa chigo cha kuru because no a kidney transplant nkaichibasa chigo cha kuru chigo kola dialysis so maruire na mange turakwane ntogo kora konyoresita enyigo lakini karongo kwana igango kwana na uchungu mwingi because narodi abantu ngakiwako chande kengani weteranga enyigo yago yasarekire ogo chande ka kole igoro side una to quantigo ya liver failure tatotenga na kidney failure is a problem is a major problem where one want kuligeli mono enyige gasia ni Mr. Toto enyigo egasia enogo filter ogo chunchuga amanyinga ngayani enyige gasia no kurusyo bochafu asomubere uric acid urea you know egasi yo kurusyo bochafu asomubere ime negasi yenyigo lakini tali ngere negasi yo kebwate egasi yo kulilinga manyinga electrical you know and you know electric balancing ngayani ntubwate stime somubere ito minerals chimineral chibe chinyingi kwa umuntu nyora agenti kete kumukono ngana estime ko mwaka egasi yo kulilia mache somubere egasi yo kulilia mangana ya manyinga egasi nyinge fige bwate na tokorayo egasi efigo emucha nisaleke ebinte binge bisaleke so let me show you lakini rende inkie nyige tagete meta na wantu tamanyiti and this way we tell people every time ngaki nae manyo mubiro gonkyo tagete no manyingi okoyoa kagenda juzi nka ndonyote muchanda linka I lost my uncle pole nkorora abantu abatenga ngekere chijinyiki na ichiyete mono you see ngachinyi na ichiyete mono chiri chiyete value kichibwate go chesomobere
bantu muri kwibulio okuri ndagire kwite tari gokonya kindi gyonse kiyete excess ini y'abantu batagite ngakuminga wa tugira ikakirasi wono enyigo kietagite egende twara fierengia amache onye gutagite nyigo yage twara amache hai be yani twara fiere ndonge be kamacha mange sumu birogo igo okonywa macha mange onye gwakani tonywa mache well and good kara bantu bali ekari nyigo yasalikie tiliko chikurusia machonse akotenga hold on to kunywa macha mono Wingo tukuruwe sukari tuwasi kunywa macha mange jigo yago ya jigo salika. Then that's the only time uwente koba utali kunywa macha mange. Enyigo yage tagita machi. Konya koli barabara biri koberesa machi. Barabara mbilo bigo bigonjo kana machi. Biarente stima. Macha betabo stima teyo ngayo koragas. Enyigo nero tagita macha mange. Having said that, enki kego sali enyigo. Enyigo na bego sali une chinchira isato. This is what you call pre-renal causes. Utara ikese figo. Eme chande toke ekere amanyinga tara ikese figo. Nawe kogere nyige salike. So amanyinga nko tuatanga enyige tagita macha mange. Amanyinga alinara macha kogende se figo. Amanyinga alinko gendara aisaine. So even to dehydration. Tubu ati mache somo birogo tubu amanyi kwende mache abode somo birogo nabe kusali nyigo ya kumanga ndagoteba. That's a pre-renal causes. Onye gose kwa butoiro mubere amanyi ngaitekire kuri mubere onspi. So manga yako ende se figo. Onye ole nkoro yawe ne bwate mechando tiri gutuma amanyi ngagenda isenese ese figo. So pre-renal causes nga amanyi nga atara ikese figo nabakogera efigo yage sareke. Esababu endeka kabire ekogere figo ya sareka ni kero imari ese figo ime efige nyene yanyorire mechando efige nyene ne bwate mechando munabono otwara uburubu ko nga glomerulonephritis okosambeka kwenyigo onyenye yasarekire the glomerula yasarekire nabekogere fige sareke gwatole kidney stones kirese bire megari polycystic problems cyenyigo cyst polycystic kidney nabekogere ikigenye ubururu bwa sukari bugusali enyigo ndoje nini ebintu biri bigosali enyigo imese nyige nyene liego esege chungikire ntubwate post-renal yani nga ekero twarule bone ese figo amache ngo chale ese bladder ese kabocha amanyago soka isiko so post after the figo katutanie figo onyo this is what you call urinary reflux kusamanyi amacha kurina gocha there is a blockage agenda bona nyole gento ketangete mutu gia block mutwate bamona urinary stones kidney kwende prostate yago yabimbire nabekogera. So let us look at general inki kiragera abantu basali enyigo yabe saleke inki kiragera enyigo yabantu saleke tiganda kwananga ebintu mbibere bikwira 3/4 bikogera enyigo etwale mechando nebintu bibere ebinabyo ndo ndete balende mono oburiro bwa sukari oburiro bwa high blood pressure abo bwatumutana mono gogesa chinyigo 3/4 egento kego sali chinyigo cheito mono no buriro bwa sukari no buriro bwa high blood pressure. So what do I mean? Oburiro bwa sukari bwechoire sana oburiro bwa high blood pressure bwechoire sana because enkira tu akaragire culture ito yo kuragira nja kitega change abantu bakalire ndagira cya mugondo lero tokuri cyetu ote turi umugati umwana akoranga ndetero umugati mwana akoranga lero ndetere roll pop anya konyunyunta
bamanyire nanda abantu bakoni ebintu bamanyire ongene supermarket babegete so mwana akorra bwangu nanda goikeri koko gande seduka na bibekire mutuga eduka ali bachanete ali bitamutamu no bibekire chike kino chibeke chiko korangeli bwangu so this is what is going on. So oburwire bwa high blood pressure, oburwire bwa diabetes, onye ko bwa oburwire bwa diabetes ibuli gentesta muri swalizwa elimo esukari yane nere within the normal range. Esukari tuatebi we went over 3.5 to around 6.7 millimole per liter. Esukari yane nkobera ororo onye sukari yane gwetani ke wangeke nabera ansali efigo yane onye kubwa tuburire bwa high blood pressure amanyinga agare igoro. The question is this: amanyinga nanare within the normal range ili takeire igamariyo gayango nkonyare gose taligo nkonya. If wakonya pressure yago nkujura mariyo na andege ntagwetani, it is important you come those two. Na romo gakagete agantenga anyoruno burire sukari lakini jetini ko nyuma liyo ko nyore ko tini ko nyuma ngo kumupime sukari ayerego lakini awaga antara ko nyuma liyo na ndi nkora anyunda ga sukari yake. Let's be serious yeah. Nga kubwa tu high blood pressure inchu nyagitari yonyora malyo onye kubwa tu sukari inchu se nyagitari yeto to kwa malyo go lakini tuatebire nga otwale naro enkole saleke nabo ogusaliye nyigo yago ntwatebabo tuatebire ngo twale kidney disease, chronic kidney disease enyigo yage twaroborweire nabe konyole kolente shide twatebiro ya glomerulonephritis abantu bagufute sigara maje sigara nkosaliye figo because sigara ekogera gwatware ntunga vasoconstriction yani nchira ya mali nyinge ko iringa igomanyinga taligo ikese figa isaini igofute sigara for a long period of time na bego koletere nyigo kugenda iguru twatebire go ya dehydration twakorera amaje kwira na guchimega twatebire otwale heavy metals eso mubiro abantu bako tokase heavy metals chire exhaust pipe ugatokobere town mono twanyora lead korwororo okonya mafuta ali se petrol station kunya konyora kwende you inhale kwende mtubire all say environment is so polluted, industrial pollution yere muna wana abantu bakopemete babe industrial area Nairobi most of the time abantu bakonyora metals chinyinge so mubirobo nabo kirarente shida yenyigo and that's why togotebanga abantu bayinyorege ntuyikorunga detoxification gosibya manyinga kurusia manyinga bintu munebyo so amurona mangara lete autoimmune diseases amaliyo kunywa mariyo gonye gitari ya chemist nabago changia colent kusali chinyigo chiago mariyo ya chemist abantu bakunywa pain killers ovyo you see nabo gone bintu binge birachangie ntogoteba lakini twatebire ebintu nebinge birachangie buribwa chinyigo gosaleka lakini ntobwate bibere tuwente ku look out esukari nobwate pressure yago nero ebibere nabyo muchando mona cheza kawe agente ke kwa mona abantu kwa balenga igo kidney stones kidney stones yazigan literally na muntu gweranga na magena na ntsajine ndo nyara kukunere igoro nga kidney stones ka ko na muntu abatu muchando kidney stones yone muchando na magena mna wakwanire kwanya kuri chinyigo chenyo ori chinyigo chemboli tukonyora magena alimi ugataka sibia magena yako nara ituko ndo kwana maite mbajare ko tali mboche emondo line ndagerere ime lakini enyigo ngankwanya koli utange sibetu byango twalero bogena gateme gana magena nara kwanda nara ituko ndo kwanira lakini amagena nabagocha ase figo na mbeye mno twatanga tuliko nyuma cha mange onge tukunywa macha mange amacha ali agakotwala concentration yere igoro eye kogera magena rosigo otwale infection glomerulonephritis natwatebire infection ya UTIs nabo chigo changia pyelonephritis any infection nero nabego changia kolenta gentuki kolenta amagena amanyinga gatwale concentration yego yobo chafu munabono
uric acid egende iguru saidi uric acid na bekogera amagena rosigu ase kidney kiago igone bintu bingi biracanga ndenda okwana amagena yabono nabwate emechando nabarasalie figo yago lidia kutrumbo ko ase figa kutrumbo gochase ekebocha akolenta irritation colic pain egotrumbo gochese kwende kebocha nole kwende nabeko nande namagena na wago tract infection nandi wenye ngwabwa infection you see nabala lente blockage twateba amachira nduchimega nandi kintu kitweba kirasalie figo yago is also the prostate enyorenga yabimbire abagakambale baikire myaka 60 years 50 years bakunya gosoka kogenda isikuri ukalyoka botuko agasokire limo bono jakire gosoka mara 5 mara 6 kwa hivyo bagota bungaki watwalire blockage so nabana rego changia the process nabego changia kolenta blockage ya Wano ebimanyerero by'omuchando bwenyigo mbiri byeso muntu nkikuwa n'omuntu nabato muchande senyigo wetani muna twata banga ngachinde ko ligera muna munyikitana bokulenga oyo nabato muchando diabetes gose high blood pressure igona barato muchando bwenyigo specifically muchando bwenyigo kyoko ntobwate kidna bokego fail into subject ya na bokera fail wetera acute failure acute renal failure muna bono kwa nyolira amanyinga gaitekire kwa nyolira figo ya chire acute ya so acute yeye na bigona ntubwata acute na ntubwata chronic wono chronic nedi equivalent na chronic disease no want whatever diabetes and hypertension so ekere kidney yasare kirenkie minute goseme chando kyo korora nkeligo chigo filter that's number 1 nkeligo chigo chunchuga amanyinga so obo chabu bonge bugotira asamanyinga and that is why ekero abantu babwate kidney failure bakola rugento nga kidney function test bago check creatinine level ba check electrolyte ba check urea bono bago check balonga kidney nenkuru kero bo chabu ya usenkeri ko so bo chabu ya nabakonyola the readings are abnormal you see abnormal readings bono bo chabu ekero bwa tigairo mubere ibo kolenta irritation yo gukumi na obo gusariyo bongo okoyagyo mubere okoyagyo tali enseje okoyagityo mchezo sio mchezo iko bongo bwa una bugo salika confusion bogota confusion tulikoma uzinka yole irritation yo gukumi umubiri ore irritable ekero buchabu atikiro bongeza manyinga twatebire fige gasi ya no koraki no korenda manyinga tabase you know amaki tabase ko ba mange side kaira nkonyura machi mistototo kero konyura machi within a very short time wigure ngoya ndecho gutira machi ekidini ya tumire nga macha aitanire bono ekidini gasi no korenda machi atikale ko go balance ya machi ali so mubiri now ekidini ya sarekire maketali ko chikosoka kuri mubiri so kobimba maguru eldima kobimbenda okubimba umubiri because the kidney ngiro koraga siria kwenda okora sina aya bona macha engosoka litani kile kidney kego salika na bora itira macha mange sana lakini baadaye bono macha taligosoka ngiro nyagosoka macha kure so umubiri because the kidney ya fail so imanyene binge birabe eso umubiri ogo amanyga na bakogenda there's so many of them so this is why we are saying this Mr. Nkoba. Sorry Mr. Toto, I'm sorry for that. Again take kenene goikomanya umebalance sugar yako umebalance your pressure umefanya namna gani is it within the normal range that's the most important thing alafu another thing goikobe go kwenda nyagitali kerubu atamarwa iraya let us not wait until the last minute it is painful let us onye kubwate pressure kwa pima pressure yako manyirengere nowadays even the machines are not expensive as such so nabugo twale machine yago ogoipima ko ranga yisukari yagere kai pressure yagere kwa manya kubule nkingwente gokora abantu bande nkororero uruma tena saidi n'abantu lego ebigori ebike bibwato burwe sukari eri kurukunga juvenile diabetes these people water ndio sana they have to have their machines yeah obwenda kutwara machine yaje ba dolanga kibagonya ko bagorigurite muchando iga wono muchando gwe kidney ekara mechande gose tutani mechando ye kidney ngobwenere yes umaitine bwa stages kidney bwa stages
So that's when ko tinga ora you only discover nganka igwe ikere gwetire sogo pima mago cha kurwali ko moja wono so people wago chekaro ya bere ya bere end stage kene kira hormono bakabakora dialysis lakini yonyendi bakitema pemba guso umuntu ake mna wono bwatu buri sukari sinyekitari yitu ya Walfit ntubwata malio ga ko improve kidney functioning ntubwatire oli kunga soldago complex ntubwatire oli kunga dandelion digo konyesa mangana ku improve the kidney function properly so na toko incorporate amalio gaya ko improve kidney cha mna chiko kolega and at the same time to kwa nutritional advice center ya lakini bono ekero kwa chije kidney chao chiaripe the only solution is dialysis gosibwe manyinga goseko kole kidney transplant lakini mnatuwate Mr. Toto remember ebinte biberga ko korachibesa netagiri utagiri jibesa Kayura chorus so we have to do something we have to be very careful utara kireseke ko chikorusu yeah na abenga ko ikirere nga yatoka nga chikidni chimbora monta abwata ibere akaro chikonyo achikurwara providing ye ngidio konyora ngabon charwole chionsi ko se yarwale ya mumuntu ko sorusi ko chionsi ko sorusi ko yamo kole ki muntu chikurwara na wachira benchirwara chionsi once lakini ngoja chirwara chionsi finally because what I mean is this na kidney kama ukakonya nke ya tire colleagues lakini kelia kama unga colleague Kenya goite gas finally na kerokia ya tuale mechando because tuliko control sukari yao tuliko control pressure yao so chia kuchons you see and you cannot survive with yabigira wantasa ko ngoko bayo gutamanyanga nero roke kara ngwikire isiko ge umuntu konyo kwa rode wataunga ono mutuka mwatia gakwa igo ranyo ndumne bide ndigo tiratenga sino mutuka ro kwatirika ne manjiriria ya kidney ya feire yo igo ese amangana ya kidney kare kidney ya tori muchando kero kio era tokanga kia ta gutwara muchando tatenga diabetes go se high blood pressure nagi na bi koleto muchando jete kidney ikindi negero kira saka kio ke kanya nekero ngiara muchando kira arete somo bere eje bere bona kero kire ngana kibono ke koleta na kige gesale ke gio ka pressure tenda juu high blood pressure na beko genda igoro ige enyige sale goze kuchikogera macha chura mange somo bere so macha kuchura mange somo bere pressure tenda juu igo bono gutwale muchande yende ya pressure ya pressure ya koleta kidney gesale ke ne kidney gesale ke garagaro na kwa pressure imambo na yani mubero wanja ine mune gari gatoka zinaga zinini yate gari yaterera da mubero na boyo so that's how we're going to do it bono tukatotebeka tukatebeka lakini uje nishukuru Mungu kwa sababu abantu abange mbaga ntegoje senyegitari yetu ya Walfit twarolera abantu abange bakurwa satambe sana wagoje senyegitari yetu twala ndo akuru Kitale ndo akuru kwende Bungoma bacha because abantu bagotolire nandi batu minute ntobwate ushauri yerengia ntogento kolega asiengia tokubeka malio gasinyagitari yetu twakishe kwamba ngokonya turabantu bagoja senyagitari yetu ya Walfit nara kubolinga daktari ningi yeko garamonto obayero liyo ngatine lisangu skin ekero nande naro client ketikia bwate problem yerero oyo tware shida yelini eye kurunga jaundice ne ekero kwa were yellow wono lini lyagolia sarekire onyolo burimo wono liver cirrhosis ko se liver failure na we konyorkana egasi liver no korusi egento ke kunga pile rupini so mobere so the red blood cells one is chiabonekire chiatekire bilirubin yarosigu bilirubin nere ko ende selini lini la change bilirubin to bile yaenda kokonya tamana digestion ya so ine shida yeli ngakwa neko kwa time nara nero bolinga tumedo sinje nyale riswali yo ako bolinga enke kora manche ako chenchie kara ako itira macha chinyitie kara kwanza kuikai bolinga konywara macha mange ngotol kunywa macha mange lazima change kala lakini ukikunywa maji mingi kali itakuwa vizuri lakini tena infection 9 inaweza leta mtu akiwa na UTI inaweza change mkojo yako ngana mwele daktari ngana yo mwelio
abantu mbaga ntego chengere diet abantu abundu irenge diet is the best so bali batara tugule diet batara nyole diet etukiabe mwame biya kirege ntukiabe ke mwabaro kane biya ba make sure nga bakire because the diet on sitting 200 to konyoni na nabe gutume kama tukamange esokoro sida kwende yago senyekitari yetu ya World Fit amoro na manga tugoshulika karobwa tuburuire akishanga gwakire senyekitari yetu ya World Fit itera na Dr. Moses Kena Onsarigo nkurwa senyekitari ya World Fit Health Centers itobwate clinic gabo songo esenyomba ya Uhuru Plaza wale batumwe Uhuru Plaza inchumba ke town Bosongo boli nga marikiti ko api garwa ikire marikiti gari aliya sichibucheri chire bucheri yo mweri go chamate enyombe inere kurukunga Uhuru Plaza gose Alisa Plaza so imenje garwa ya gatatu erumu 307A no konyora ekiringi to kya Wolf naro bya Bosongo gaiga Mr. Toto ninje ngotoka so anytime umuntu agocha ninja konyora muno munyagitari onye turanyora turaikasa Wolf tubwate clinic ende so muchibel Doret and tubwate clinic as alias umuchukaratina ntutoko tebese nyagitari yitoiga nyasaye tatongete bantu barwale itokorwala asogutamanya mbuya mona boko nkerese namba ya nesimi 0722 24 57 63 0722 24 5763 buya mono asogutuligere Yebono mwanjo muligerali na isinga kwa ba mona intwe gento dakitari kana mwasi yako chiongo kigerali tuko kerago tebanga amwanya ba nyasa tatongete montaru wale niko tokurwara singa jogo tamanya ngirendo gwanjira ye to manya rido rwala bono manya to rwara auna to kolero morobere tukoli alero ase okoro morobere manya karte buna okomenyo kujake bocheno na Dr. Kena Mose Onsarigo kurwa singa kita World Fit Health Center wika chinga kichinde goseli iri tukolia chumaine go daramisi na litokonya kabata okora umurobuli wiga wikirabwa tokwenda se mirobuli ende menga ikobwati kolena to meranda chinsainye igoro ase ekiunga chinsainye jeri ngoro kwa runyo toto nyangiri kuronza mo ya transmission igakoro kwa bigairi nyanchama kenda gotorbuli buya miyaga Tembe TV ekiunga kya Mambusi Getembe Television